ariko vyinshi biravuga ko muba muhenda ari mwebwe nyene mwaba twebwe tuze byamaze kuyangara bro muza vyamaze kuyangara gute twama tubabona mu mavideo 15 million zabonetse ibinabiriya byose voilà zabonetse none zabonetse hamba bisha bigaca biherera none ntibora tubabona mwaba muri kumwe OLEGUE kuba turi kumwe tuza mu gihe habavye ndotanonaga mimi OLEGUE naho ari mu gihe cy'umunezero OLEGUE naho nigera mbona turafise ikibazo ngaha cyo kutagira ubumwe hano urukundo ntirukenewe nama nakivuze nta bumwe tugira mu bantu dukora akazi kamwe ushobora kuba ufite amateka gukingira ugasanga umuntu arakumajije iminsi ngaho uri mu gasho kuba kwarogera ko amatohotse kandi bitari binakenewe ko birinda bishika heyi nkamwe par exemple nafise ishiramwe ry'aba journaliste sivyo ugasanga muri aba journaliste banyu ari bamwe bafise double mission ugasanga baba barafise mission yo gushikira gushira no kwizana ugasanga abandi naho bari kwidiri n'abantu batari mu Burundi badashaka yuko twishira no kwizana ni bya bintu usanga we nka uvuze nk'akantu gatoya ugasanga mu journaliste mugenzi wawe aragutanze agasanga ikuza pembeni ugasanga wafashwe ugereye mu gasho n'abaririmbyi nuko nyene ndashaka kwikorera akantu ugasanga umuririmbyi mugenzi we afise mission niyo mpamvu rero dukeneye yuko abarundi bose muri rusange twotahura yuko igihugu ari gwacu iki gihugu nta wundi muntu azuza kucubaka atari twebwe umumanager sujya guha inoti bro ni umanaginga ubwenge bwawe akamanaginga talayi wawe uravyumva ahubwo ati ikise bon gikore ikise fo sivyo ntajewe nkijya video bivaye n'ibihe twari turimwo ntibyari bikwiye ko ijya video isohoka tagira team y'abantu baba conseiller sinzi ko rutogize ko ikiganiro umu artiste wese arakeneye umukonseiller nka OLEGUE yari mieux placé yarafise umukonseiller juridique mwiza maître muvayo hajya nk'umuvyeyi yarari hajya mugabo nta munsi numwe OLEGUE agenda kumuhanuza ati mutama ibintu ndabikore gute Hello boys and girls, inizira komesene sko kundia ndabura ko Hello boys and girls, inizira komesene sko kundia ndabura ko juste like I do from our side a black man niti suni black bendo camera bamwita Ivan ubujejwe amajwi bamwita John Mabu Manyusi umuhungu wa Manyusi bendo camera ndabura ko vyamasuko muri ko kuna Babylon mugira ati Babylon hoshi kabikimana Rasta man mugira ati take 5 ni kwa kundi ahandi uyu numushuro bamwita Maniragaba nindereye simbizi wasemavumba wamuhenyanga wantajugumbanya wagasoboza wakanyoni umunyoni ngejejaho Welcome to the biggest show wakati bana thanks sana kunza imizuka ni myinshi sana imizuka ni mihezagiro ni mihezagiro Tangwe kuvuga ibintu by'abanyamurenge nga ndi umunyamurenge nyine ndakubwira ikintu kimwe Idris abanyamurenge umunsi umwe bari harabaye intambara muri Kongo nubira cyane yego baca barahungira mu Burundi turahunga yego barahunze intambara yari yakundondo yari ibubembe tugenda ari hose muri za plane papa uri kurabibona rero bashitse ngaha dushise vuga ati mushitse ngaha i Burundi aho baduhaye ubu jendi turi impunza uri impunzi sasa rero uri kuravyumva ikintu cyabaye rero nigiki bari ngaha kubera ruva byari bimeze neza papa buriza muri ngaha rero sasa rero uturirimbo baririmba mu isengero nako baririmba uturirimbo uzaza ryari Yesu kongo kumbuye nije nayihimbye urayibona iyo ndirimbo ni njewe nayihimbye niwe wayandise nayihimbye ndi ku musozi nari hariya ku musozi hariya ibwagiriza papa naduza umusozi iyo ndirimbo niyo nagiye kuyihimbira sawa uri kuravyumva rero Idris ariko reba bamaze kuronga wala biragenda fresh bagenda USA akaririmbo kace gahinduka ubu iririmbira ati turindire twami vyama nuturanire iyo sije nayihimbye
ni muramwanje ari muri Amerika turi gaho nyene ndabura ati welcome to the biggest channel country bro nizera kumeze fresh msazi ni nyina ibintu ni nyina ibintu ni nyina ni nyina yego turacari ngaho nyene ikibazo cyambere kwanza ndabura ati na konksi sana turabona ko ari simbizi ariko akora ku yindi mpwe midasanzwe mpwe mu igifaransa yego tukiri ngaho nyene ndabura kwanza ati konksi sana narabonye kuri Facebook yawe wapi blati mpejeje gutanga mushika naramutanze bazitubwire naratanze mushikanje byari imaze man iba akiri vraiment sister na koroga man yarahiye mu nama y'umuryango ngo ni simbizi ngo ebana kubera jendi urene grande se jendi yararahiye urazi ko handi barondera agapeti kakiri gato ariko kaza kuba karubambo waraye sister ebana ngo maka ngo nukiyagaza mire bambo ameze mimi abantu bose babone ko ngiye gutanga mushika turazari gaho nyene ndasigaranye umwe ariko ari umunyonikazi mwagizigaye umwe wawundi petite sœur ameze la meze turamuramutse cyane la meze sigaye gusa ni ebara mushikanje yararahiye ati ebara mu nama ya komite ati none ninda zo barubamba ndafise gakuze gato hari kamaze kuyipanga kamaze no kurondera yakoti ngo niko kazozibira kabera ubambo gutya sitakabambia niko na petit frère ngomba gici nanje ncandayije warabonye nge nairiye bana bana banje gutelefona petit frère ari muri Canada ati Kibo tavise petit frère toi Kibo zona mu video kuri page groupe tugitwa Kibo ruza ruhara vyatari rufata ubu video bw'abantu badekonye rubuterateranya ebana nabanje kumugikora ati peti ndamutangi teba nose tufanya ko bavyemeranije nikapara pale bakanipiga mu envelope karajya mu envelope sinariyeko wirigura ajya mahera yanje none uri umunyoni none jewe none yabanyoni nenda kubaza ikibazo ari umunyoni yajya mani yajya n'igipasi simbizi turi gaho nyene igoro urubanza rumeze neza hari no makuru twaroze bakubwiye ati simbizi turazi ko wamukunda kuboregwa ibi indakubwiye ukabirenga ko biragusha ntuze mu rubanza wanyoye yo mama ni diakoni man mere ni diacre ntabwo waruzi mama ni pastori diakoni urumva rero urubanza gose ntago wagwa iruhari furu soda warabona ikintu bagiye gutereka imbere yawe cyanditse ko 20 unangalia hivi 0%, ukiangalia hivi 0% turasundutse na ashafwa tunaikara tu byari bivuze iki kwaza ko uri mu bantu uhora umbwira ati ushobora kumara umunsi ntanyoye byari bivuze ko kumara umunsi utanyoye inzoga banza gwabereye mu kabare we VP location gwabereyemo hari kuri ari epfo kuri Tanganyika no kuri Abeliane iruhande ari ga comptoir musta ziri hajya waraja gato kicara hafi ukanywa ugashirga pemwe wala sister mama kadogo maniga egama twebwe tubayeho turi muri mwe kugira rero uje kuri 0 fo ujitie taka kitu kadogo kanu gato nyene gatuma ba normal nyamusangu urana nk'ubu ngene umeze uragwaye kugira umene normal fo kunywa imiti fo kugira nyene ube atari uko wumvukanye ifu kubwa simbizi rero atanyo urubanza gwari kubiha uri muri mwe guma wicurikiriye umenga ufise ibibazo umenga isi yakuguyeko kwani tere uganza kaba ako hari inkuru guhera mu ndwi heze yari kurasirikira cyane yuko Baraka OLEGUE ego yoba canke baraba OLEGUE yitwa Baraka OLEGUE canke baraba sinzi ivyo uraza kubitubwiye yoba ari mu minwe z'inyamiramabi basitubwire uri mu bantu begere OLEGUE cyane ikibazo cyambere no kubaza ijya nkuru kwanza wayakiriye gute Bo jewe ijya nkuru nayakiranye mubabaro n'agahinda ikintu cha OLEGUE OLEGUE numu artiste amategeko amwita umunyatugenegene no mwibwirizwa shingiro umengingo ya 58
abanyatugenegene baratwibutse kandi bakavuga neza yuko tubwirizwa gukingirwa twebwe dukora utugenegene dukora n'ibikorwa mvabwenge ibintu dukuye mu bwenge bwaje urabyo rero nk'umunyatugenegene agira ama strategie menshi ya communication sivyo rero turafise ikibazo ngaha cyo kutagira ubumwe hano urukundo ntirukenewe nama nakivuze nta bumwe tugira mu bantu dukora akazi kamwe sivyo kandi muri twebwe nyene dukora buno buzi twama tudodoberezanya je ndazi nka wowe inshuro umaze kudodobereza ku kintu cyari gisanzwe mugabo kisanga wafunzwe ari ibintu byari bisanzwe gose ufite no korero bimeze kubwa ko azijya video ugerageje kuraba nk'umuntu yanariza ijya video kwazo unayiravye ku ntago no gushika ku mpera uyibona gute nk'umuntu asanzwe akora ama video ama clip video ikintu cyambere ukuye kumenya zijya video d'abord OLEGUE ingene yazikoze zari video zitatu zo kugira publicité y'igiteramo sivyo akwangiye kwanza muri realite de fait sivyo zari video zitatu hama urabona kuno kuna aba artiste usanga bafise aba manager ba managing ama channel nibiki sivyo umuntu managing ama page yiwe ya prefeye kure kurijya sivyo mugabo ikindi kintu gisha kigaruka na OLEGUE nawe harana afise udukosa sirimwe sikabiri nama ndamuhanura ati OLEGUE ifo rondere team y'abantu bafise capacité ikwiye kukwereka ivyo kuvuga n'ibitakwiriye gukorwa kubera je nka jewe igihugu ndimwe ndakizi neza narabra nankure ndazi guhera ku barongozi bacu ingene batwiyumvirako kubera urazi ko mu 2018 je natangiye nkoresha abaririmbyi bakidoga ngurumva ngo abarongozi ntibatwitaho uribuka yuko ntaronse amahirwe yo gutegura inama yateguranya kuyigendera inama yagirishije ugwaruko nakenda bahamagara ati nimuze mwumviriza agaciro mufise ndazi neze yuko abarongozi twebwe baradutahura urabona yuko nanye nicubahiro umukuru w'igihugu yasikiriza ijambo rirangiza umwaka ko yatumye abaririmbyi bamusanga yo kiri barasangira n'ugwagwa c'est-à-dire urumva abarongozi nta kibazo gihari sivyo mugabo abarundi guhera nibubona nyine icubahiro aguma agenda yigisha abantu abigisha kubera abarundi barakeneye inyigisho hari ibintu bakeneye gutahura rero n'umuririmbyi rero arashobora kugira communication yiwe mu gihugu abaririmbyi abene gihugu bataratahura neza badashobora gutahura ati ibe bikoze kubera iki umwe wewe ibintu yakoze publicité ya video yashaka kuba yayikoze avuga ati niko ndagira publicité y'igiteramo canje uwundi agaca abihindura agaca bitahura nkuko yagombye gutyoza katolika ivyo zivyo yigeze kumbako narigeze gukorana emission n'umukobwa yiga kuri Sagesse d'Afrique avuga igifaransa ari exprime mu gifaransa turazi ikiganiro nangura gutelefona n'abayobozi byo kuri Sagesse ngo je ngo nafise emission ngo yo gutukisha ishure ryawe gatete mwe murasara mu mutwe ishure rya wapi na wapi abwo nabwiye tabwo ni munjimire kuba n'iryo shure ryanyu hari abantu bamenye yuko ari campus Kamenge iryo shure ryiwanyu je niko nababwiye arevera ngo sanga ngango atorokobera komera ati namubwiye ati ni ungeneye ni urandonde uransanga iyonde bati naramubwije uko ati jewe suko banje uyu muntu akoze akora ikiganiro namubajije ati wiga aravuga iyo yiga bigarukira ngaho turabana ikiyago cyacu uravyo ivyo byo kunyagiriza ngo nagombye gutukisha ishure ryayo ngo atese kimwe nababwiye ati unkeneye yewe by'amatera bwoba ngimbwa ati genda witwaye nzokwitaba uravyo nivyo biba no kuri OLEGUE wowe urakora ikintu uko ntihabura umuntu acinterprete ukundi kandi ni droit yiwe ari abasigero mwene kugikora ugeze imbere y'ubutungane ingene ugisiguwe ugeze imbere y'ubutungane ukavuga uti mumbabarire mugira iki urumva une faute avouée mate pardonner babihetse sivyo mugabo nkaje yabari jewe nakoze nk'inja video par exemple ari nkaje navuga ati d'abord ma sœur tukingaho nyene ndindira gato ari yabari nkaje nakoze ya video sinaravyibagira mpamvu mbashaka ngireko mase ragisiguri mase je ejo mu bino bihe nzanye mushikanje avuye i Roma
mushikanje avuye mushikanje pretori ubu ni mushikanje pretori ukavuye Roma hari infraction ngayirimo ariko simbizi oya nyishura kwanza je mvuze uti jewe oivyo je sinzi cy'amategeko ndakubajije uyu ni mushikanje avuye i Roma kora i Roma numugwa mukuru w'Ubutaliyano turavyemera niki mugaso umugwa mukuru wa Katolika tubwizanye ukuri hari tandukano y'umugwa mukuru wa Katolika n'umugwa mukuru w'Ubutaliyano kubera i Roma ndazi imisigitiri hari yandi masengero mugabo Vatican yavuga ati nzanye mushikanje avuye i Vatican cyaka avuga ati nzanye umubikira avuye i Vatican aho ndakubwiye niye abari jewe nakoze nk'iyo video nuko no ikora muri yo sanse nkeneye kuvuruga abantu mu mutwe sivyo kugira bazi mu gitaramo cyo wanje hamandi hikori leta ikeneye ko bigiye bitambura gendera b'indirimbo zitwa umudodo baririmbye bambaye amakareso areze bigacaho ntibigeze babafata ngo aba bakobwa nuko uraraba nzandirimbo ari inzindi ndirimbo mora mbona za ibisusuza nibakubita kuye nyene yakubise ko mugabo fatwe umva wabayavuga ni kuba bavuga ko bari ko batanga imihezagiro baririmba ibiki urafata texte umvirize ibyo bavuga reka ibyo bintu sha no umudodo uhuriye no muhezagiro niki jenga umwezagiro ndawutanga umwezagiro ngasi ndawutanga none ego umwezagiro se kwa nkudukoze kino kiganiro kunyene umuntu akumva yuko ahimba nkudu ari nk'ikijama cyagomba kwiba nk'umujaje cyagomba kwica umuntu kirakoze ikiganiro kiraheza giyo gice ina esprit gice ikivabo wose umwezagiro tuba dutanze ngo umwezagiro simara ngugende hariya ngo mu masengero cyangwa hengi biki nibiki nimeza yo turayitanga twatanze umwezagiro ne wari kuratubwira ati OLEGUE nawe nyana afise amakosa team yiwe utagira team y'abantu baba conseiller sinzi ko rotogize ko ikiganiro umu artiste wese arakeneye umukonseiller nka OLEGUE yari mieux placé yarafise umukonseiller juridique mwiza maître muvayo hajya nk'umuvyeyi yarari hajya mugabo nta munsi numwe OLEGUE agenda kumuhanuza ati mutama ibintu ndabikore gute ariko vyinshi biravuga ko mu bamuhenda ari mwebwe nyene mwaba twebwe tuze byamaze kuyangara bro muza byamaze kuyangara gute twama tubabona mu video 15 million zabonetse ibinabiriya byose voilà zabonetse none zabonetse hamba bisha bigaca biherera none ntibora tubabona mwaba muri kumwe OLEGUE kuba turi kumwe tuza mu gihe habavye ndotanonaga mimi OLEGUE naho ari mu gihe cy'umunezero OLEGUE naho nigera mbona bisigura yuko ibihe byose by'iminezero mwe mutaryoherwa ari kumwe na ba pretoriko biva kuki nimwe mu muhunga canke ni watabone niwe ja ni bimwe na maître sinzi ko abonye post yanditse ati na muhano yarondere umumanager sujya guha inoti bro ni umanaginga ubwenge bwawe akamanaginga talayi wawe uravyumva ahubwo ati ikise bon gikore ikise fo sivyo ntaje nkijya video biva nibihe twari turimwo ntibyari bikwiye ko ijya video isohoka mu bihe vya Pasika uravyumva kandi ikindi kintu naco franchement reka mpanure n'abandi baririmbye vraiment ikini naco kwanza imbere twebwe igihugu gifise ingene gitwaba igihugu gifise imyemere yacu sivyo dufise ibintu tuko turubakirako sivyo mukubahiriza ukwemera k'umuntu en fait Uburundi ni pays laïque nta dini nimwe Uburundi bufise mugabo urubahiriza ukwemera kw'abantu urabyumva ukwemera je namba mvuga uti gwe no munsi mfashe ingingo yo gusenga iwewe kagenda mushikiranganye mwe hagati mu gihugu iryo dini ryanje bakarinyemerera yuko imana yanje yari gistegaye muri ico gihe leta ikitegeza kunkingira jewe nabemera ivyo kubera ni pays laïque rero namba ukoze nka video wenyine ukemanga yuko wakoze ku myemere y'abantu muri ico gihe abantu amategeko arasomwa uko yanditse kubera bategereza gukingira ukwemera kw'abantu iyo ni hangiro rya leta urabyumva rero uri muririmbye ugakora ku myemere y'abantu apo vraiment utaumia yego bisigura ko ivyo OLEGUE yagirizwa bikomeye ntavyo nzi ivyo yagirizwa kandi sinzi n'ivyo yisigutse kubera ikintu kiri important yisigura gute
Nina simbiziwasemavumba ugiye kuraba ibintu vyirirwa biraba keshi na keshi wama waserusha ariko benshi bakavuga bati simbizi umwanya umwe nivyo arakunda abantu baririmvyi iyo bari mu ngorana ariko vyongeye abahenda kuko wewe ntajayo jewe noba ndabahenda mu gihe je noba n'umuhanuzi wabo jewe toujours namanseruka iyo yafashwe yagize ikintu nkora ngerageza kwa mama ngerageza kwegera abashoboye kudusabira ikigongo kubera nakubwiye twe dukura ubugenegene sivyo ariko nari nakubwiye kuva kare kwa abantu badakunda yuko tugira berekana ariko bita liberté d'expression liberté d'expression si kugira ngo nkagutuka wewe ngo nkatuka oya kwiexprima ndafise uburenganzira bwo kwivugira utwanje bwo kwiyandikira utwanje kwiyandikira gatabo sivyo hari abantu rero batanezererwa iyo babona ubu bwigenge dufise mu gihugu sivyo nimo baba bakenera babonye umuntu anyereye gato yati wari faible reka dufate unyene ugatonke ingene twerekana mu makungu yuko muri iki gihugu ibintu bitagenda neza sivyo nta kindi je namagenda kwereka abo bantu ati raba uno muntu uko biri kose naho aba yafashwe hari ikindi kintu amariye igihugu sivyo ukerekana d'abord icyo amariye igihugu kugira aronke umwidegemye n'amateko nuko bimeze ajya kugira baguhe ijya niyo uri kuraburana bon tureke n'uyu dossier yiwe bikiri mu nyamiraba cyangwa bakiri mu matohoza hari igihe amatohoza bakora amatohoza bakabona neza yuko ushobora kwagirwa n'icyaha mugabo bakakurekure byifata kibanze ukabura nawe widegemvye kubera babona ati uno muntu akaguma afunzwe hari ibintu runaka igihugu gishobora gutakaza kandi ntashobora guhunga ati reka tumurekure abone yidegemvye agume yitaba ubutungane yidegemvye nico kenshi umuntu akunda gusaba agati uno muntu naboshwe hari ikintu kingira akamaro mu gihugu tubura ego nasenje numva nk'umuntu w'umuririmbyi nk'umuntu w'umuririmbyi abakora ibiteramo abatanga umunezero mu bantu sivyo hari ibintu nyine uvuga ati bana ibi isi byiza kubikora wewe ushobora kuyovya abantu mugabo nuje muri ino nzira n'akanyafu rimwe agakoni rimwe bazi ko inkoni ziratandukanye hariho inkoni yo guhana hariho n'inkoni yo kugukebura hariho n'inkoni yo kukwigisha turazizi bisigura ko ubwawe uvuga ati OLEGUE ariko ariga niwe rero aho sije no mugiramo niwe amenya ati inkoni aba yakubiswe niwe umwana man hari abatimbaye hari umwana ureresha inkoni agatimba hamwe inkoni atacho ziba zikimubwiye hari n'undi mwana ureresha inkoni uyinkoni kuburyo ishiba yakoze atagisubira urabyo hari n'ikindi gihe bategeza kuguha inkoni kugira ukomere bivanye n'amabanga baba bagomba kugura urazi ko ari ubuzi hari akazi hari nk'ubuzi bumwe kugira babuguhereze ubanza kukubitwa inkoni hari nk'ubuzi busaba yuko utegeza kugumya ibanga no gupfa ugapfa neza nk'iyo formation zirayigukoresha gute kugira ushobore kuzirinda bati jewe hako iri banga ndarisohora ndabyumva mushake mu nyice yose ni nkoni ndabyumva ni cigwa wowe urahitamwe ati iyi nkoni nkubiswe inyigisha igiki iyi nkoni nkubise iramanye cyangwa inkoni iraminimbishije nabo je ndazi umujama mu buyenzi yagiye kwiba amaboko yose barayaca nabaje baje batujya mujama yavuse meze kujya cyane atoya ati yagiye kwiba insinga za regide zo hama amaboko ye baca barayaca mbwa mu nyuma cyabwa ati ngo nubu ngo araciye bazamuga ati tye nayo baguta amaboko afise acarerekera abandi baji ubona yakubonanye umuzigo cyabwira abandi babingwa ati bana nabujya mu nabize umuzigo nta kuboko maboko bayakatiye nga bisigura iki rero wowe urahitamwe ni wowe ufata amahitamwe y'inkono ukubitwa rero inkoni simbi reka nitwabwira ati ngo leta ngo bimwe ngo nakoze amakosa ngo bareke kuza baraza narenza amafuti mfata sivyo mugabo ndugororoka ngorora sivyo urumva rero nawe OLEGUE rero ibyo byaramubaye ko byose si abona yuko hari amakosa yakoze ni we rero kumenya uti
mfati izi nkoni nkubiswe mfati yahenze simbizi bino bintu vyama vyabaye inshuro nyinshi ni poemu nike kintu uhanura abaririmbye muri rusange abari muri entertainment kana abakunzi ba entertainment muri rusange jewe ikintu kimwe no bahanura nuko bogira ubumwe apana urukundo genre kugwanira inyungu rusange waraga juste nka ugurisha telefone cyangwa ugurisha mikro sivyo ugurisha amamikro tugatahura ati juste afise mikro nanye mfise amamikro nicyo tugwanira ati babuze yuko haba ubudanza bw'amamikro sivyo ahubwo duhanira yuko na hamwe wowe ugurishije amamikro imikro zawe zigahera wowe ukabuze uti na simbizi arafise amamikro apana ati mfise mikro ziheze umukiriya aje agacakubwira ati ebana nje ndazifise mu gihugu cyose nta mikro zihari niko baririmbye abarundi bo Jean niko entertainment uvuga baririmbye niko entertainment imeze cyane ikintu ndakibuzi wawe ucumenga ahandi nashobora kuronga na aturonga nkakijya nyene umubwira ati kwa naka hariho ikintu no cyo bakidasa naco mugabo arafise ico burakoresha ku bwawe ingene ndiko ndakumva uravuga ati abaririmbye ntibashikirana barikunda buri muntu wese ari mu gasaho kiwe ariko ubu turiko turabona indirimbo zisohotse bazipartage ama groupe ku ma statut bujyaja ko rega pfunzwe ninde muririmbye arabiposta tutubwizanye ukuri hari n'umuririmbyi jewe telefone yanje yamayakije umuntu amaze ku telefone ambaze vya OLEGUE ni Nerinat sivyo ndafise n'indi nshuti yo kugwego ntovuga izina yambaye ati byuno muhungu bimeze gute acaransanga muhira n'icubahiro ciwe mwubaho ndamusigurira ndamwereka ingene ibintu baramaze kubona yuko buri muntu wese ari mu gakwenkiwe ati abantu nta bumwe bafise ati reka turabe ingene cyo turabakorera ko kugira n'abandi babihebe musanze nga objectif no kuduhebesha entertainment twe mu gihugu kitagira entertainment sivyo mugabo jewe no kuruka Imana bazofuma banyica sinzokwemere ko igihugu cyacu canje igihugu canje Burundi kibamwe tudafise ukwishira no kwizana byo kwishira no kwizana ndagufise ndidagadura areze gusa sindengera karimbi umbo la liberté d'expression est garantie niko amateka avuga kandi ugiye kubiraba twese turishira tukizana wowe umaze kwishira ukizana ugafungwa gajiste naho nyine mba ndakubwira wowe urishira ukizana mu nyubaka kudaka bakagushira indani bitari binakenewe uravyo ariko tukiri ngaho nyene umuntu yagiye imbere y'intahe afise amategeko amukingira n'ayandi n'amategeko agwana none umva kwishira no kwizana kuba kuvuze ngo kibabaze nk'ingene ushobora kuba ufite amategeko agukingira ugasanga umuntu arakumajije iminsi ngaho uri mugasho kuba ko arabwira ko amatohotse kandi bitari binakenewe ko birinda bishika hehe nkamwe par exemple afise ishiramwe ry'aba journaliste sivyo ugasanga muri aba journaliste banyu ari bamwe bafise double mission ugasanga baba barafise mission yo gushikira gushira no kwizana ugasanga abandi naho bari kwidiri n'abantu batari mu Burundi badashaka yuko twishira no kwizana ni vya bintu usanga wewe nka uvuze nk'akantu gatoya ugasanga mu journaliste mugenzi wawe aragutanze agasanga ikuza pembeni ugasanga wafashwe ugereye mu gasho n'abaririmbyi nuko nyene ndashaka kwikorera akantu ugasanga umuririmbyi mugenzi we afise mission niyo mpamvu rero dukeneye yuko abarundi bose muri rusange twotahura yuko igihugu ari gwacu iki gihugu nta wundi muntu azuza kucubaka atari twebwe kandi mu kucubaka sima hango mfata itafari n'isima oya nawe ufata umutima wa mugenzawe ujya mu banyi wawe mu bantu ukamwubakira umutima wiwe ntazogira umutima mubi sivyo akimva yuko mu mutima aremye ameze neza aho umutima wiwe wubatse man hano ibaze ko kubaka igihugu ari ugufata amabuye tukubaka ama etage tukubaka iki oro bro imitima myinshi y'abarundi yarasambaguritse irakeneye yuko imitima yubakwa kuri bakubwiye ko umubiri utubakwa n'itafari menzi yubakwa n'itafari me umutima w'umuntu
ubakwa no kumuremesha kumuha ivyizigiro cyo bibaza nk'umuririmbyi yarafise genre buri muririmbyi aragira ico bita ibintu bya entertainment hari bitamba aba uwo wigirako uyinspira kurinde cyo bibaza nk'ubu ntituzi aba igitigiri cy'abaririmbyi bari biyinspira kuri tala ya OLEGUE bavuga bati uyu peti yatanguye ukunuko none dufate ari nk'abaririmbyi dufate nk'igihumbi even bashobora kuba OLEGUE yarabaye inspiration bagacabona ati OLEGUE nugufunga bashaka bivamo izo ningabire igihumbi ziba zitanga ariko winspira ku kintu abafise ivyiza vyiwe nabibigira ngo nico kintu ariko reba yinspira kuri vyiza mugabo ama strategie bakoresha mu kumenyekanisha ivyiwe ega OLEGUE no mu strategie ugira bindirimbo ziwe zose ntaburamwe akantu avuga ati ure kuri za boss were kuri zande n'umuntu yubahuka bo sinovuga ngo yubahuka arari n'umuntu arinda ko buya kubahuka no kurinda n'ibintu bitandukanye ararinda agakora kubera ko Jean iyo umuntu yubahutse kubahuka urumva ari umuntu uburinde utubaye neza cyane ni ikintu cyo kintu umuntu akwiye kumenya ati ari kubahuka no kurinda neza cyane simbizi twavuze byinshi ndagushimira cyane izere ko n'ikindi gihe twabamagana mu twita jewe na mama reka ndabashimire wese mwavije muri mu murabana natwe gutambura werebe mugaza mbese biranagwaza bendo kamera ari wirorera biramugaza mbese biranagwaza bivuga uri champ kuri mikoro juste gale from our side bendo kamera mwita Ivan mukabandira ibiza vyose mukono kubiri bye bye ciao la vista lo shiro mushlo none Shurano.